toi. Hello. Tu conduis. Ouais. Besoin d'un taxi ? Yugo. Vince, mon amour, hein ? J'ai eu le froid là, le gaz a fini. N'oublie pas de changer demain pour qu'on puisse se baigner pour aller travailler. Ouais, ouais, je vais changer tout à l'heure, là. Je vais changer, ouais, ouais. Bébé, n'oublie pas de changer le gaz, hein ? Ah ouais, je vais là. Ouais, toi-même, tu aimes pas baigner avec de l'eau froide, donc n'oublie pas de changer, ok ? Je vais là. Allez. Eh, ouais, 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 gaz, ouais, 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 ouais. Ouais, ouais, gaz, ouais, bizin sanz gaz. Ouais, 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 ouais. Bonjour, Coco. Bonjour, Mami. Bien dormi ? Ah oui, comme un tang mor. Ouais. Ok. J'ai fini de réserver un taxi Yugo pour ce soir. Ouais. Pour ce jour spécial. Mais célébrer ce moment spécial. Mais oui, on va célébrer. Célébrer quelque chose. Ah, j'ai hâte. Mais oui, on va célébrer un truc. Et là où on va là, c'est loin, ça ? Aïe, mais tu sais, toi et les embouteillages, ah ouais, j'ai pas pris de risque, j'ai réservé mon petit taxi, comme ça, monsieur n'a pas besoin de faire son petit grumpy au volant. Oh, c'est génial, comme ça, on peut célébrer ça. Oui. J'ai trop hâte, je vais chercher mes vêtements. Et attends, attends, cette affaire qu'on va célébrer là, on peut pas fêter ça à la maison avec du champagne ? Ah ! J'ai compris la blague. Champagne, bulle. Ça correspond. Ça correspond. Ouais. Ça colle avec ce qu'on célèbre. Ouais. Allez, je cherche mon linge. Mais attends, justement, tu vas chercher ton linge. Qu'est-ce que je mets comme linge, moi ? Bah, écoute, ça dépend de toi. Moi, je vais mettre la tenue que j'avais mise ce jour-là. Ah, mais toi, mets quelque chose de confortable. Ben oui. Ou peut-être tu peux mettre le même linge que tu avais mis, juste pour comme si on revit le moment, quoi. Ben oui, qu'on revit ce moment qu'on va célébrer là. J'ai trop hâte. C'est comme ça. On a revu ça. Ouais, t'as pas hâte, toi ? Ah ouais. Ah, moi, j'ai hâte de revivre. C'est quel moment qu'on célèbre là ? Qu'est-ce qu'on célèbre ? T'es sérieux là, Vincent ? Tu te rappelles pas de ce moment crucial de notre relation ? Un moment crucial dans le couple en général ? C'est ça qui définit si le couple va vivre, va durer pendant des années ou pas, Vincent. Tu sais très bien ça, tout le monde attend ce moment-là dans un couple. C'est le moment le plus difficile, un cap à franchir. Et toi, tu banalises ça, tu te souviens même pas ? Non, non. Oh, ce jour spécial, j'ai pensé passer une belle journée, c'est tout. Non, bon, alors, je sais que c'est pas l'anniversaire de quand on a commencé à sortir ensemble, parce que ça, c'était le 13 février. Oui, c'était le 13 février, parce que je me rappelle, c'était un vendredi 13. J'aurais dû avoir vu ça venir. C'est pas l'anniversaire de ma demande en mariage. Non, ben non, non, parce que ça, c'était le 12 mars. C'était donc l'indépendance de Maurice. Et c'est aussi le jour où j'ai, moi, perdu mon indépendance. C'est pas... Ah, je sais, c'est le premier baiser. Hein ? On va célébrer. Ah, il se souvient même pas de notre premier baiser, il se souvient pas de ce jour spécial qu'on célèbre aujourd'hui, tu te souviens de rien, en fait. Non, mais tu sais, je dois, En fait, tu oublies tout, en fait. Je dois ça, En fait, tu t'en fous, en fait. Je dois savoir, je dois savoir, comme ça je peux te donner un cadeau adéquat, voilà. Oh. Eh. Allez, va. Seulement, le cadeau doit être bien cher. Ouais. C'est comme si aujourd'hui, comme si, il y a quelques années, comme si, c'est le premier jour où on s'est lâché l'un devant l'autre. Bon, maintenant, un parfum bien cher, je veux, hein ? Allez. Eh ! C'est notre anniversaire pété. La première fois qu'on a pété là devant, à Trosserf. Oui. Mais moi, tu me donnes un air freshness là, ki pete osi, bien célébrer. Et tu sais ce qui sent plus pu que ton pété de pu ? C'est le fait que tu oublies tout. L'anniversaire pété. On fête les pétés. Bon, allez, j'y vais. Quand tu pars, tu bloques la porte à clé. Ah, zut. J'ai oublié ma clé au bureau. Tu crois que tu peux me donner la tienne ? Après, je vais voir quand je rentre. Bon, à quelle heure tu rentres ce soir ? Ayo, tar. Tar la, ki ler? Ben, tar, je sais pas, moi, je vais voir Karine 10 heures par là. Bon. Ben, écoute, quand tu rentres, tu laisses la clé sous le paillasson. Of course, my love. Allez, allez. Bye bye. Bonne journée. Bonne journée. Bonne journée. Bonne journée. Ah. Linn bliye met lakle anba payason, papa, ou linn bliye met lakle anba payason, ou dir twa. Grate mem twa. Lot la, la pou bliye nou, li pou bliye nou, li pou bliye zafer, li pou bliye mwa, li pou bliye tou. Linn bliye so portab. Linn bliye so portab. Kouma pou rant lakaz?